Hi guys, today we are preparing white egusi soup wey we dey call in Isoko language Izuo Efieviroro. So we started blending the pepper, onions and crayfish together. So you know, without all these things, the soup no go come out well. So now we dey slice the onions and we dey grind all these things. You know, as a local boy, I use local things. I no wan dey use all those ones wey dem don can. So na im make we come dey use our stone. So this is a grinding stone. That is what we are using now. So we come dey grind the pepper gradually. Now the pepper don grind, both the crayfish wey we add join. So now we dey steam our meat. We dey use pork meat wey we dey call elede in Yoruba, and in Isoko we dey call am esi. So this time now, we don dey pour the pepper inside the water. So na our egusi be this wey we wan use. So the soup don boil, boil, we come dey turn the egusi dey put when we wan use cook the soup. So this time, so as we turn am finish, we come dey turn am together so that the thing go quick done together. We come stir am well well so that e go done well. So now we dey put our salt so that e go fit done inside the egusi wey we turn put. So na our season be this. We come dey season the food so that e go fit mere. So we don put am like this. So this time, as we dey put am, the soup dey wan dey boil dey come. We come say, okay, make we leave am. So this time, so na our ingredient be this. We don grind am already. So na eberetete and everything wey dem dey use dey cook pepper soup, na im be that. So we dey turn the soup together so that make we see how the soup dey be. So na white egusi soup na im be this. So this time, so as the soup dey fire, so we just dey observe am. So na our meat, the pig meat wey we don steam for ground, na im be this. So we come dey turn am put for the soup so that everything go done well. So if you know say you like this kind recipe, just try it in your house. It's very good. So in Isoko, we prepare this mostly, and you can still eat it with your starch, your garri, and your fufu. Is very good for all those ones. So this time the soup now is almost ready. So now, as you dey do like this, so the soup don ready. So we come dey put small small fish. We come dey put small small fish like that. So as we come add those small small fish, we come dey wait make the soup done put. So like this, so the soup don done. Omo, you need to taste this soup. It goes well. So like this, our soup is done. So thank you for watching. Like, comment and share. Thank you.